Arjiding klui pen keso kachelang pon kememedet ajok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kerap kachehang. Non apor ajat asai le klem pusita tangka mate dihin kenangsot, dihin mate tangka penta ning kehang ason long un, tangka penta inut akai apran rai un. Sonsi Phuloni constituency keparlo Tarabasa Johoi Terang arong amekar Babu Tokbi achor apok arlo lang kereng kedo akeso kacholong lok ajok kedamtang There achiklo pen apok arlo lang kedo akeso kacholong pen Diphu Medical College and Hospital along keso chelang ponlo. Bonta keso kebat thupik pen ajok keso kachelang-iji aphan dihin kajure pen ajok kesodet puvoiphit sitame hem chevandetlo pusi than pachini pon. Sonsi non hetjong social media achetai mate Facebook along inut ning keme abangphu Jewish Teron bangso kesodet aputhak paklang ponsi nihang nijang Karbi Anglong arat sitame thek pon longsi penang an ning keme abangphu bangphi atum sitame cherap chetodunlo. Bonta kerap kelong pon an adihin sitame kong-er chiklo jonni vet ajok api achulang kavedet pen ajok Lactogen kenam pon ansi kerap kelong pon anta Lactogen kenam pensi ik pon-etlo pusi than pachini pon. Anparta bangso birta along pen Phuloni Youth Development Committee hamphang asong atum sitame tongsekot pen palidamsi Phuloni Youth Development Committee amaiphu Rontu Tokbi lapen dihin rimbang Raju Teron methang akhi adat ko-an sitame kerap pajir damlo lapen bangso keso kethek tekang long atengsi alanglitum kachechak tekang ateng pen patumi Howraghat Hospital along ultrasound damlo. Dam pen Phuloni Model Hospital along an doctor along report paklang pon ateng ke keso aphi-ong bat onglo. Jasemet heart mate aning arep arlo lang lapen a-ok arlo arlong akeso kedo pusi jasemet Karbi Anglong pen angtan chepon serak non pusi doctor nangpinphat dunlo. Bonsitame Babu Tokbi inut keboidet ajok keso kachelang ponji aphan nihang nijang Karbi Anglong arat manpeng kedo kethe keding ning keme abangphu bangphi atum nangcherap dunvek tha pura choningri pon. Anparta Karbi Anglong Autonomous Council keja Team Karbi Anglong ning kemenei Karbi Anglong arat aphan kachinghon theknei abangphu Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nangcherap dunvek tha lapen cherap dunvekji pusi ning chethe ponsi choningri pado pon. Ning keme abangphu cherap dunji pulote account number lahenlo 5114538488, IFSC CBIN0282183, Central Bank along nangcherap dunpo pusi ning chethe ponlo pusi kesodet achor Babu Teron pen than pachini pon. Kaningje ponji pu ke lalo. Aphrangsi ke nang la nanglitum aphan just chethan pon konat havar la rong nangji. Kaningje ponji pu ke lalo. Aphrangsi ke non dak kedobom ahavar si neli chethan ponpo. Si non neli dak kedobom ke Tarabasa, Johoi Terang arong. Si dak nelitum dobomlo. Lapusonsi neli ke keso alam aphuthak si thandun thanji. Si kedamtang arni pen pini an chiklo jonni bak sose chet an dopo, la neli hem asor abang keso. Si neli ta elang kethedetlo, kedamtang akeso abang ke lapu. Neli methang amale pini ave pusitame don rap ria rong atum nangkanghon, la rong ni rong thom atum nangkangjinso nangkanghon pen nelitum aphan hospital nangpachelanglo, lapen tebok terai hospital tumi chelang-olo. Sitame laso keso nelitum aphi abang ke hospital kethe alongsi nelitum aphan nangponlo. Sitame la Diphu Medical College along chiklo jon ko-an lo nangtum keso chelang pon? Diphu Medical College along abang ke achiklo abang ke ave, hopta isi bak doji. Amatsi laso kachelang un ahut sitame hala bed anam pini ta dor sopik pen ajok, lapen hala dawai pini ke-en ta dor sopik pen ajok, aphi abang ke neli ahin ta thangnat ta avelo, dihin ahin athu abang ke jutdet asonlo amatsi, 2 pen abang ke chevan ikdetlo, mane hadak pen ta nang ka-release pame matu kali. Nang ka-release pame pule nelitum kevang kali. Hoitu ka-release pame kalidet amat non abang ke ako keso abimar abang nangdun si ulo. Amatsi panisi along ta ako atraction lam thulo. Amatsi anke atraction along abang ke ako abimar nangbat ulo. Anke lasi lahai abimar pusi neli pame thek poma. Kematha bidi jutkoklo, lasi non abang ke Karbi Anglong kethe keding atum aphan si choningri ronglo, arleng kethe atum aphan, neli ke arleng kethe atum amen ta chinidun o-e, amatsi la arleng kethe lo, la kadokave aphan sitame pulo, la arleng kethe atum lote, la arleng kethe atum aphan si choningri ronglo, laso keso la arleng kethe atum si nanglang pipo pusi choningri ronglo. Keso ke mentu pen wan? Keso ke kedam achiklo abang ke ningkan isi bak dolo ma? Ningkan isi ke chiklo jonni. Chiklo jonni. Keso abang chiklo jonni lo. La kong-er. Sose chat lo, la kong-er kelong ahut pensi keso ta keso lo. Chiklo jonni lo. Pipi akeso lo? Akeso abang ke haso ahut abang ke apa pok so le pusi. Kelong he. Setame aphi abang ke keklang thu abang ke hospital along abang keklang thu abang ke lang dokok pulo. Anke vi pinangji pulo. Setame vi ta bong pinangji pu apot ta poisa kave pen ajok, kadure pen ajok, vi ta ibong velo kechilong. Kelang ta pangsit nangji pu, lang ta pangsit nangji pu do, setame lang abang pangsitse dawai pirong lo ne pini nurse atum, doctor atum. Amatsi dawai abang si pachutoi, amatsi ke dawai abang atum pibomlo haso ahut.